Kardon bini nespaskar biang long birta thamji bang nili sami semali rong pipi. Aprasti birta thipi pen arjek tha. Hills Area Department HD Jeban Thekthete Angton MEC MLA MP Tom Arpupen Jiu Nangjipu West Karbi Anglong District Congress I Committee Tom Pen Kehang Deihori Langkhang Lapen Lunsi Rongpi Arongarat Pen PWD Atuar Prap Jin Pen Kasalam Jepan Chonengri Aning kanwang ason thak si pining aparman Like Pratoxic Karbi Youth Festival Penapen Chengponpo Jirikindeng along Kijui Kilangji Adim Children Park Pura Long Isomdet Apit Nampi Pamandet Kedamtang Nipai Kep Arni Thang Cheklo HAD Anghoyamen 6 Sidul Pu Kelar Ponalong West Karbi Anglong Congress I Committee Hinpen Prap Jin Pen Uthot HAD Pu Jeban Thekthelo Pulote Angton MEC MLA MP Atum Arpupen Chingthanangji Pu Pini Pherangke Atum Pen Maikang Niahut West Karbi Anglong District Congress I Committee Lamjai Sarpo XEM Rensing Bay Ahin Pen Lamjai Pon HAD Pen Aku Uthot Bantusi Lage 6 Sidul Council Area Pusibu 6 Sidul Council Area Pulong Te Karbi Anglong Ke MLA Aphai Bang Poe Karbi Anglong Menti Mahasal BTA dia 6 Sidul Long Bang Clip Hokan Koi Baga MLA Du Latum mo la tangka ka cita ko bang 6 Sidul tangka hill area Parman Kapadong in non mitiayu pulo aprange planning commission pulo hadak penang kilo tangka abangke BTA dia longse hakon epo lason si 6 Sidul tangka 6 Sidul jako 6 Sidul power mukhadon piu pen ke taxi non so tong hanatu kapiwiria karbar langtung kamat hapon abangke nil tum proyek like Karbi Anglong West Karbi Anglong District Congress ahin penil tum lamage oppose lo strongly oppose lo condemn lo lapen laso assistant bang mane cintur nai pusi niltum demand lo ate laso yong si demand laso HAD department yong si pavedat lo pulang te laso pavedat tu pualong si jesong tekhe pulang te Karbi Anglong MP ke hai Horen Singh Be CM ke hai Tuliram Ronghang Pen Chenglok EM Doan Dr. Mansir Rongpi Pen Chenglok MLA Doan alang tung kaduk kaweta laso kirai komolong ke thekhe pual chikrongsi alang tung amethang adim chidonai MP ta chirijai nai MLA tung chirijai nai EM CM MNC kaduk itumta chirijai nai puse niltum so thank you Keroni Pen Rensing Teron News Fast Karbi Anglong Ningkan Plut Plipin Pen Mate Det Piadang Along Kethenai a Festival Lake Karbi Youth Festival Tarlang Solong Katalon Bom Henlo Lasi Nang Talon Bom Bang Bom Si Non Plike Pratoksi Angdeng Kepleng KYF Katalon Jiaphan Pinapen Chengponpo Bangso Chatailong Asonamung Anta Chisik Chedang Etlu Lapen Kulat Pen Chenglok Ason Kijui Kilang Anparta Chisik Ason Anta Tang Khailu Lasi penap ajai mek ateng lake aluhi atom arideng pen mirjeng mususu aget kajirong hangpi tower clock nuthengpi hei hui ketang tang adim kangpu lapen rongbong R2 artist hotels youth hostel KAFA CA office building hei hui along e songponpo lasopi arnikang sam por phai kethom apor ahinahin pen kewang Delegate Team Mate Kilun Kelangji Risoi Jangatum Nang Palipu Lasopi Artist Camp Ingpu Ponpo Lasopi Jachatum Pen Get Together Anparta Jonel Committee Atum Pen Chingwai Padu Ponpo News Text Report News Fast Karbi Anglong 26 Nong Duar Baguri ke Parlo Hanbo Kapen 25 Nong Nilip An Cheleng Thor PWD Atowar Kahinu o ajok radatum penang anakisu dolo lapendak Deihori Langkhang lapen lunserong pi arong tame towar kahinu pik ajok prabjin pen kaselamji aphan sarpi sarpu rong amikar arat doan pen kacuning ripon bangso towar kedamtang IM barim roton ingti kacari ahut selam chot pen non anta bangso atowar selam lepin lang
lasi non jasemet BJP pen kache toidun lapen ke pahaidun MEC Richard Tokbi aphan bangso atowar selampon paprap jin tha pusi kehang kachuning ripadopon non kidam tang bilangan na chirding lo laso towar stami PG pulo stami non ata kini aninta lason si theklong bom la gari motor kidam stami ke siksar do lapen lason si gari motor bhai pem tum stami kidam hai towar khinu pen jok ke chingkoi tum ta ihung humnyan ke theklong lo binan ke so tum ta lo atumi dighata lamli hemarai lo mata chingkoi barikha lotel hai ali ke langbung hi jut lang get anpar ke barikha na lelte sokta ke emipo nona ko si kreng dang kreng phusi adung jang injar pung cholo mate sa asi nale to ram pitami choro asi bangsa ali bang ke non prab jen pen pa mi sen phasi radang nustami chemeng ri na bangso atowar selampo puke pubom setami non anta selampon pesi ebeng an klempan ington kok lasi laso aprang sokerot apor hotami bangso atowar klempon po pusi ningje kong setami sokerot atum aphan siksak detna pusi klempon perek loputa local committee akong chunbang Jameson terang ningje pon klempon vekpo non festival judette pusitami nangki klem PG nangkang hon do pulotei sokerot apor ahut setami siksak detna pupen festival apot pura pathi itap nang nilitum ajat apor ahut setami towar kaselam apot pura kasiksak ave pusi ongdung arada tumpen ningje pon ta duar bogri misi roton ingti do hut bonai chot amero rapan makso phi ningkan thom pri net anke mel long so phi heng no dak pen mat heng no ber rapan kupina company tum nang selam ji pubom ade lobon khat pen de tho anong selam ang ton ko malas bangso dake puini paklam pru masih ton ko BJP sarkar wang lo pen akoi tum duar bogri rat kaching honai sir MEC Richard Tokbi ke hai alangli hin ben ako chi chak tiang thulo la sodak prabjin pen la so ali dahari PWD road nang bunai po pusi biar talong do prabjin pen local MEC Richard Tokbi sar ke hai la pen CM turam long hang sar ke hai lang tum han tuning rigang tung la lo prabjin pen dahari atowar nang pabunai phansi tuning rilo ne ni tin kedam ke wang towar ke le duk ti khanyang lo so towar ke ha mira pabunai pen non ke jo rongmong bepen jersong ingti news fast karpiang long Christian Catholic adhorom aphan ke kroi arat atum langhem phi Paris Karbi sub district amaipi Chris Richo Cheri langso amonduli along Joseph Kangther ke monduli lapen hemtun anu jokpur alam athepi Humsi indeng pho ningkan isek amaipi ingnipon ningkan surihini ra kwetrok aningkan pensi labangso amai kangnipon pangcheng pondo lapen lason si aningkan wangta ingnipon thu bomsi piningkan lethota thang achiko niphai krehini lapen niphai krepho an arni ingnipon po ingnipon si ho angdeng kapachok pon mai kecheng ajo arni Karbi sub district amaipu Anthony Teron pen Parla ahonjeng ingti ponsi puthot hamren rong supi pen akurusar kethe kurusar saji Therail MSFS pensi mai apharla kapangthir asai deng ponsi Bible kangthir ajeng toy jengni padoponthu Guwahati Salesian of Don Bosco SDB Vice Provincial Kurusar Joseph Teron Alohi Sarpo Aman Pen Chetongdun Lapen Lamjai Sarpo Dipu Paris ahead Katekis Samsing Kro Langhem Phi Paris Kurusar Kethe Kurusar Dominic Teron Langhem Phi Paris Council Akong Chunbang Onarson Timung Lapen Ongdung Manpeng Alohia Tumpen Bang Pharu Troxy Sose Christian Catholic Adhorom aphan ke kroi arat atum Chetongdun Birta Kiribdun un ahut anke bhomkuru arni ajo birta ke me amalin ajo pedo pon pen puthot niphai krep ho adap songalama ke pasun pon pen si mai prat ponji puta birta nang palei langham phi pen onar sontimung news fast karbiang no
Nijang Karbi Anglong Jirikindeng along tak kijui kilangadim mate park donang Jipura Council pen matha ponsi. Jirikindeng along kijui kilangadim aphan lak kep atangka panongsi. Amreng emisi Rina Terangpi lapen Kopili emisi Pawan Kumar pen kedamtang ningkan surihini raktuinel kep arkoi nipai phorni long inang somlo. Bonta ningduk neme alama bangke long e somdet apit ningkan kitom plengdet apita. Ke joypen ke langlong ji adim ke nampi namdursi lang nang ronglu. Lapen ke jirikindeng aradatum jirikindeng alongta kijui kelang adim mate children park to pupu jirikindeng aradatum ning jerenti bonta ningkan ke thom plengdet api pini arnian bangke nampi namdursi nang mandetlu. Lapen jirikindeng aradatum aningarong nak asonsi hekdamlong. Lapen labangso kijui kelang adim mate Park Lapuson Tong Biber Puma Mate Council Pen Thangnat Asai Dengdeloma Puta Ongdong Aratum Ning Jerenti Jirikindeng Pen Rajit Timung News Fast Karbi Anglong. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Pinilurlang solong kedururang sinasarpo Auditorium Hall along District Press Club of Karbi Anglong Abana Committee Amai Phuaphan Cepadi Lapen Akimi Mai Pudigonto Teron Kong Chunbang Danielson Bepen Danglok Klem Bangatum Ang Bong Semi Kapadeng Terangke Abarin Borson Rong Parpensi Akimi A Committee Tomaphan Semi Padeng Pon Bangso Mailong Terangke Abarim Nogen Bora Aluisa Poman Pen Chetongdun Anparta Senior Journalist Lapen Advisor atum Chetong Dunsi Perangki atum Kiklem Kedam Lapen Gok Pen Kipi Compensation Kilong Aputhak Lapen Perangki Angbong Kedu Ning Asia Puthak Than Paripon Sartherong Parahem Chujun Karkliasai Kiklem Ponsi Pini Pator Arong Sartherong Parahem along Chujun Karkliasai Klempon Labangso Karklilake Sonkrisi Arnamsi Arklipon Labangso Karkliamen lake Hempu Mukrang Rasinja Hempu Jingthong Arnam Kethe Ahi Pampartok Harata Birni Arnilapen Arnam Kethe Asar Lasonsi Kreisi Arnam Arklipon Labangso Chujun Karkli Sitami Vumud Bokan Mesen Meetpen Pachun Pon Pusi Ahem Puthan Pon Sartherong Parahem Patorong Jiyun Chuku Yon Pini Wanikan 2021 Manen Surinera Nikora Si Keceng Si Manen Keceng Kijon Ong Ni Ho So Ceman Si Non Tumaki Video Elo Non Ma Akan Mut Kutita Make sense Tadu Wita Don Rap Akhirwat Pen Misan Ade Dan Non Itum Dake Dilo Saran Thoklo Itum Manejo Sidang Dumane Itum Lasan Chikimolo Nasi La Saret Rongpar laken tum rata pulu di rata pulu iso laken ham solo loksar nisar ke sarthi hensek lapen rek asar lake thai asar lake no mitron la ong asar nisar ke asar alo nitum ti non ti thok elo la si non nitum ke la si thok ti jir elo non mane umut selo la si non make bukan misalnya lah non bangke rat pen itu kicau. Aron bare matumang kila ke le tumang khai binong khai gang thim binong mang pirthei bang hem phunang thun tuk ti le tuman khai
furkimu nang than ka tasi le tum kartli phiju anta tasi hok tasi le tum karbi tum ron barin tum anke hok petan mangele tum ke khai ke chinghon siasin si le tum upiloma anam ke thok wal long bangke pisposi ong nihu sarlar bikhoi moja ar panar chok su fil engiradu su fili ke chiri lage le tum khai ke pirthe thi damasa ta hello ilitung mangke siteng ni nang ni ilitum aron ilitum jutang hello ilitum aron lo da si ilitum ahok chiteklong arnam ke ilitum ton bor long ton borbe setame ilitum nahok pen pu bui pichom jam ta ilitum karbia jutang mangke arnam do ason si ilitum chiteklong da si ado gabi tulang dorat phantani nilip rongkhang pen ilitum teng anta kadobe ta ka tuning ri bangke ilituma karbi jutang bangke cipavir videra kadobe so lang do arat phanta ke chordom lo jabor I pene mithang ajutang cipatu nang putinili kadobe phanta tuning ri lo karno lang chithing pen sarbinong timung news fast Karbi Anglong ini update apa sih pajudo demi thame kardam